Ngwatanĩo ya ma MCA ma kyama kya Wiper kuma mbungenĩ ya kaũntĩ ya Makueni na ala mevatisĩte ta vijana wa Kalonzo nĩmambĩĩa ndambũka ya kũneena na ene nthĩ isionĩ sya Makueni nĩ kana kũendeea kũmanthĩĩsya ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kura sya kwosa ũsumbĩ mwakanĩ twathi. Aineena na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kathonzweni sub-kaũntĩnĩ ya Makueni, matongoew'e nĩ clerk wa mbunge ya Makueni Kelvin Mutuku, nĩmenda ndongoi ila ingĩ nzakũe kwa kwambĩĩa kĩvĩla kya ũyumbe na kwambata maumaalũke isionĩ ila ingĩ sya nthĩ ya Kenya kũmanthĩa Stephen Kalonzo kura. Jacob Kyalo ena maũvoo. Kelvin Mutuku, na ũla nĩ clerk wa mbunge ya kaũntĩ ya Makueni, aineena na ene nthĩ sokonĩ wa Kathonzweni, ũla wĩ vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, kavindanĩ kala mambĩĩsya ndambũka ĩĩ ya kũmanthĩa ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kula sya kũmũtw'ĩkĩthya mũsumbĩ wa nthĩ ĩno mwakanĩ wa 2027, nĩwaweta kana kyeleelo kyoo kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana Kalonzo nĩwoosa ũsumbĩ, vala wakũlya mbaĩ ya Mũkamba ndĩketĩkĩle kũkengeka o na vanini kwaany'a kula syayo. Aimenda ayumbe ala asakũe kwambĩĩa kĩvĩlanĩ kya mũyumbe, ainengane ngelekany'o ta Susan Kĩamba wa kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, seneta wa kaũntĩ Daniel Kitonga Maanzo, ngavana wa kaũntĩ Mutula Kilonzo Junior, mũyumbe wa kavaa kaũntĩnĩ ya Makueni Mwandu Rose Musio, katĩkatĩ wa ndongoi ingĩ, mavikie kwova ngalĩ syoo spika na maitambũka nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya na kũmanthĩĩsya Kalonzo kula sya kũsumbĩka. Na ayumbe maitũ, Seneta Maanzo, Ngavana Mutula, Susan ya Kĩamba, na andũ ala angĩ onthe, Rose Museo, twĩenda ũmew'ĩla Kajiado, Narok, Rift Valley, na kũla kũngĩ maimanthĩĩsya Kalonzo ũsumbĩ. Kĩu nĩtweetĩkĩlana mbaitũ? Neethĩa andũ ma Embu, namo measya, Embu, vayingwa kura ya Kasongo. Kisii masya, Kisii, vayingwa kura ya Kasongo. Tathi Western maasya vayingwa kura ya Kasongo. Na twakũlany'a-ĩ, yo kura sya Kasongo syĩva? Kameni kamwe kanatũteaa kyai katwĩa atĩĩ, asya e, kũũya kwenyu Kathonzweni nĩkw'o kwĩ kura sya Kasongo. Hakuna! Na yu twooka vaa ũmũnthĩ nĩ kenda nĩmũkũlye andũ ma Kathonzweni, vaa ve kura ya Kasongo? Nake kyamani wa kyama kya Wiper vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, na ũla ĩngĩ nĩ MCA wa wodi ya Kilili Kalamba, Francis Mutuku, aineena nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa maimũkwata mbau Stephen Kalonzo Musyoka, o na kwĩthĩwa kwĩna imwe sya ndongoi ya ngalĩkonĩ ya ũlei syĩthĩĩtwe siivinyĩĩwa nĩ silikalĩ kavindanĩ kala siendee na kũkwata mbau ndongoi syoo. Kasongo e walĩ, nũndũ tĩkilya ta neena tĩkekĩwa mbĩngũ. Ethee tayarĩ tĩtuma vaa twĩkĩe kyaũ? Nyie mũsoe namanyĩie. Yĩĩ nĩ ĩvinda ya kana ũkwatwa, na nĩneteele ya katano, ya thanthatũ, ya mũonza, ya nyanya, na ya 10, kana mwĩsyate ndĩ? Tĩkwenda ũtewa wia, tĩkwenda ũtewa kyaũ? Kavindanĩ kau nake MCA wa wodi ya Thange, Eric Katumo, na ũla ũnatũaa e kyamanĩ kya Muungano, na avikĩa na kũthamĩa kyamanĩ kya Wiper, na kũtw'ĩkĩthya mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya Wiper, aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwavikie kwenda mbaĩ ya Mũkamba ndĩketĩkĩle kũtũmĩka naĩ kwa kũtilĩkangana. Aimenda mavikie na kũneena na wasya ũmwe nĩ kana kũtw'ĩka ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka. Vijana msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Wiper, Wiper! Wiper, Wiper! Wiper na Kalonzo! Andũ maitũ Akamba, vala vavikie, vatingwa ũndũ ũngĩ, Stephen Kalonzo wa Musyoka nwalikile mbunge, nwalikile State House. Na mbaĩ itũ andũ ma Kathonzweni, ĩkanai ngũĩ. Kuma vaa kĩsionĩ kya Kathonzweni, kĩla kĩ nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Makueni, vaa kaũntĩnĩ ya Makueni, ngĩripoti ya Mũtongoi TV, nĩtawa Jacob Kyalo.